Bisa lah tuh, itu tuh. Apa sudah 1.000 tadi masih banyak? Oh, masih 2.000. Boy Internasional juga ada yang nonton. Nonton dua orang, dua orang.